sinuga mul olema pean. Kindel see, seda ma enam muutma pean. Sinuta, sinuta ma olla ei saa. Ma olla ei saa. Kuma on sinut, ei saa, ei saa. Oh, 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 oh. Ma vajan sinut, vajan päikist. Kuma on sinut saa, ikkis päikist. Sinne asenda ilma, sinne asenda ilma. Ma vajan sinut, vihma ja päikist. Kuma on sinut saa, ikkis päikist. Sinne asenda ilma, sinne asenda ilma. Meie tänane külalisperekond on siin, nagu te juba aimata võite. Perekond Lemsalu. Tere, Liis. Tere. Tere, Marek. Tere. Liis, laulu pealkiri, mida praegu kuulsime, oli Sul võin ma kindel olla. Kellele sa võid elus kindel olla? Siin on tegelikkuses ainult üks vastus. Ma loodan, et see vastus on kõigil inimestel. Ma arvan, et see on perekond. Ja see ei ole üldse mingi, võibolla see tundub klišee vastusena, aga minu jaoks on see tõesti nii elus, et perekond, nendele ma võin alati kindlaks jääda olla ja loodavasti käin ka. Marek, mitu korda elus sina oled perekonna teemal, näiteks televisioonis intervjuud andnud? Esimest korda, et siiamaani on minu intervjuud ikkagi olnud ainult spordiga seoses. Ja see tuleb kindlasti sellest, et lihtsalt pole küsitud. Seda ka loomulikult. Sest mida sul varjata oleks? Ega ei ole varjata midagi, aga täna on tõesti esimene kord. Nii, miks sa varjad oma abikaasat ja väikest poega praegu? Miks neid siin on ju ruumi veel diivani peal? No abikaasaga oli jutt selline, et ta oli väga lahkelt siia oodatud, aga ta valis öelda nii-öelda vastuse ei, nii et see on tema valik. Mida te tavaliselt? No, see sinu väike vend on 6-aastane. Sina, ma tean, sa oled nüüd pisut aega juba kodust ära kolinud. Aga siis, kui te veel elasite kõik ühe katusel, mida te pühapäeviti olete teinud? Tahad võtta selle küsimuse või? Ei, ma võin rääkida küll, et ega meil sellest väga tugevat traditsiooni ei ole, et me teeme pühapäeval ainult mingit kindlat asja. Et me oleme suhteliselt loominguliselt lähenenud, et kui on vaja, siis laiskleme, kui vaja vaatame televiisorit, kui vaja on väga ilus ilm, siis kindlasti proovime õue minna, et sellised tavalised asjad ja noh, nii lihtne see ongi, et ega meil midagi sellist väga ülemõistus asju me ei tee. Marek, su jalgpalluri karjäär oli ikkagi väga pikka, sa tahad öelda, et jalgpallurid pühapäeval alati said puhata või? No tegelikult, kui nüüd tagantjärgi mõelda, siis vähemalt kui ma Norras mängisin, siis olid minu kõik mängud pühapäeval. See tähendab seda, et kui oli välismäng, siis ma väga vara hommikul läksin ära ja kui oli kodumäng, siis mul olid väga selged oma rutiinid, kus ma siis sõin täpselt õigel ajal hommikusööki ja siis kas ma tegin väikse jalutuskäigu või väikse jooksutuuri, nii et selles mõttes läks seda kogu päev ette valmistusele. 5 aastat elasite Norras või? No, viis. Jah, põhimõtteliselt. No, Liis natuke vähem. Koos elada välismaal, et see tegelikult teeb perekonda veel tugevamaks. Võibolla mina tegelikult sellest väga hästi aru ei saanud, sest minul oli see ikkagi see oli minu töö ju seal ja mina olin sellises oma maailmas tegelikult, et kõik käis jalgpalli ümber ja kui mul oli puhkepäev, siis ega ma tihti peale näiteks ei tahtnudki nagu võibolla perega nii väga kaugetesse kohtetesse minna, see ma tahtsin reaalselt puhata. Et see oli selline pingeline ja et selles mõttes mina võibolla oska kõige parim nööda, aga ma arvan, mu naine oskab küll selle kohta öelda, et tema arvab väga... Miks teda siin ei ole? Tema ütleks kindlasti, et see oli selline suht siduv aeg.
rikas . Isa sundis sind hakata ka jalgpalli mängima või kuidas see juhtus ? oi , ma kujutan ette , kus kõik tahavad , et sellest tuleks nagu mingisugune suur aplaava , et isa sundis . aga tegelikult selle nii ei olnud , ütleme nii , et Norras on vähemalt seal , kus mina elasin , see oli põhispordiala , oligi jalgpall . ütleme nii , et Tallinnas , ma ei tea , noored tüdrukud tihtipeale käivad tantsimas ja tegelevad võib-olla rohkem nagu kunstiga , selliste feminiinsete asjadega , siis Norras oli , no seal on ainult pall , nagu sa näed , ainult seda palli ja sa tahad seda lüüa ja kõik tahtsid seda lüüa , kõik tahtsid mängus olla ja kõik olidki mängus ja see oli uskumatult lahe . et isegi võib-olla kui tegelikult . ma siis tean , miks sa nii mehelik välja näed aga no vot , pole ammu mänginud , et nüüd on nagu see naiselikus võib-olla tagasi tulnud , aga . aga see oli valus ju . mõnikord on , aga selle jaoks on kaitsmed , mis ei ole alati noh , kõige eest nad ei aita ega . ega jah , et ega... kui ikka vastu põlve saad , siis ei ole midagi teha . siis ei ole midagi . minu jaoks olid kõige hullemad kruusa peale mängud . seal on näiteks , kui sa kukud , siis on kindel veri . kindel laps , et järgmine päev ei mängi . jah , seal on olnud ka neid olukordi ja aga ega selle valu peale ei saa mõelda ainult halbadest , seal on niivõrd palju häid asju , seal on niivõrd palju lahedaid asju ja see meeskonnatunne , nagu ma arvan , et kõik , kes on jalgpalli proovinud , mänginud , nad teavad , millest ma räägin , et see meeskonnatunne , see on niivõrd tähtis inimestele üleüldse . kus sinu tütar sellise laulutalendi sai ? Ennast palli taga ja oli selline väikene poisilik plika ja siis äkki hakkas laulma . tuli see teile üllatusena , et tahabki saada no niimoodi solistiks kohe ? et eks ta laulis nagu enne ka , et ta päris nagu võõras ei olnud see , nojah , päris võõras ei olnud laulmine , aga ütleme niimoodi , et see oli ikka üllatus , et ta nagu sinna räägime sellest superstaarist , eks ju , et saatest , et see oli nagu üllatus tegelikult . see oli mu enda jaoks ka üllatus muideks . aga enne seda , et ta nagu Norras natukene laulis seal koolis ja enne kui me Norra läksime , ka jõudis siin Elerina kooris mingi mõned kuud käia , onju , et see näitas , et tal mingi aine oli olemas . ütle , kumb oli suurem üllatus , kas see , et Liis läks superstaar ja võitis selle ära või et ühel päeval ütles , et mul on nüüd boyfriend ja kolis kodust ära . see nii kiirelt ka tegelikult ei juhtunud , et ma ütlesin , siis kohe läksime ära . jah , et see peigmees käis meil enne ka kodus ikka ööbimas juba , nii et . kuulge , aga see peigmees on juhuslikult siin stuudios täna . Rene , kas oleksid nii kena ja tuleksid siia ? kas ta julgeb üldse ? tere , Rene . no ikka julged päris tüdrukule lähedale minna . no nii , kuidas te siis kokku saite ? väga hästi . no ja see on hea vastus , aga tänu millele ? me olime seal samas saates , mina tegin tööd ja . selles superstaaris ühesõnaga . just ja tema siis võistles . ma olin kunagi Vahvis teda varem näinud , siis ma vaatasin , et väga , see on äge tüdruk . tänu millele te kokku saite ? no mille pärast me üldse kokku saime , oli ikka muusika , ma arvan , et muidu me üldse ei olekski leidnud teineteist nagu ühes ruumis viibivat . aga millal ma esimest korda nägin , ma ei tea , see oli vist Solaris , kui ta kuskil mängis ja mulle üldjuhul väga meeldivad , ma ei taha öelda nagu üle forsseeritud asjad , aga ta mängumaneer on , ütleme nii , et sul ei ole nagu sellest sooja ega külma , vaid sul tekib mingi emotsioon sellest , et ta kuidagi mängib väga huvitavalt ja see , ma kuidagi jäin vaatama , aga ega sellest ei arene mitte midagi , aga lihtsalt see on esimene kokkupuude , kui ma teda nägin . Liis , miks sa ei arva , et ma tõin jalgpallurisse ? aga kus nad on ? oleks targem olnud võib-olla . nii et Rene , missugused on sinu sportlikud saavutused ? kui tihti käid trennis ? käin . Kolm korda nädalas , ütleme nii . päriselt jah ? ma mõtlesin , et sa üldse ei viitsi . ei , mulle meeldib . nii et teil on selline ühesugune elustiil ? ei . ja peaaegu natukene . mida sa koos Liisiga pühapäeviti teed ? puhkan nädalavahetusest . kuidas see puhkus teil välja näeb , et olete lihtsalt toas ja välja ei tule või ? no on ka selliseid päevi olnud küll jah . aga see meid ei murjenda  selles mõttes me oleme üsnagi samal lainel , et ma ei ole väga-väga-väga nõudlik nagu sellistes asjades .
Ja kui sul mängud on koos, siis sa sõidad nii kui niimoodi Eestit kogu aeg ringi. Nii et... Sa ei karda, et sa niimoodi tüdrukust ühel hetkel ära tüdined, kui te kogu aeg koos olete. Ma ei tea, see hirm on kuidagi nagu valik, et kui tundub okei, siis järelikult on hästi. Muide, ma ei ole kõige tähtsamast asjast, ma oleks pidanud alustama sellest. Nee. Kas te ikka panite tähele, Marek ja Rene, et sellel tüdrukul siin keskel on juuksed täna teist värvi, kui veel eile olid, sest terve Eesti teab teda blondina ja kuhu jäi blond? Kas peab ausalt vastama? No muidugi, vastaja, ütle mulle täpselt see, mis sa mulle enne seal kaadri taga ütlesin. Ega mina päris kohe ära ei näinud. Sa ei tundnud, et ta päris kohe ära. Rene, mida sina ütlesid, kui ta ütles, et ma lähen täna värvin ennast selliseks nagu... Ma ei öelnud talle muideks. Ma lihtsalt ütlesin, et ma lähen käin korra ära ja siis ta tuli mulle kuskile järgi. Me olime sama hetkel linnas. Ma tulin juuksurisse järgi tegelikult siis ja see oli valges. Nii et seda oli raske mitte näidata. Näha, märgata. Nüüd te olete ühte värvi. No jah, peaaegu. Mul on pigem selline kana. Ja. Et ühesõnaga, ma ei kutsunud teid kolmekesi korraga siia diivani peale sellepärast, et on võimalus, et Liisis saab ühel päeval perekonna nimi Puura, nii et ma ei tahaks... Ja seda võimalus, et sinust Rene saaks Lemsalu, seda ju ei ole, eks ju? No see oleks päris koomiline, ma arvan küll, jah. Rene Lemsalu. Marek, kuidas sa sellega oled leppinud, et sulle nüüd tihti sinu poole pöördutakse, et teie olete see Liis Lemsalu isa, ja? No, mul on väga hea meel selle üle. Et mul ei ole midagi selle vastu, et mul on suurepärane, et lastel läheb ju hästi ja see super. Muide, viimane asi, mis mul praegu sulle otsa vaadates meelde tuli. See olid 19-aastane, kui sa selles Balti liigas sind lasti ühel juuliku päeval, kui ma mäletan, see oli 11. juuli, mängu platsile ja Leedu-Eesti match lõppes 1-1. Ma tean, et sa olid sellel päeval 19 ja ma tean, et sa abiellusid ka 19-aastaselt ja nüüd on küsimus, kas sa abiellusid pärast seda mängu või enne seda mängu? Sa mäletad? See on hea küsimus praegu. Ma ise ka ei mäleta, mis ma esimene mängu. Ma mõtlesin, et sa olid nii eufoorias, et mõtlesin, et ma võtan selle tüdruku ära. Või siis oli vastupidi. Sa olid juba endale naise võtnud ja siis juhtus see sinu läbimurre jalgpallis. Okei, no siis ma olin ikka juba naise mees. No vaat, kui hästi mõjub sportlase karjäärile abiellumine. Teeme siit väikese kokkuvõtte.